Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Sisimiunut kulturi Illorsuarmi Taseralimut isiginnaartut isiginnaarutikkut tamassi tikilluaritsi. Sisimiuniinnerput aallarteqqammerparput aana aappassaa. Taava unnuk manna aamma suliffeqarfinnik Sisimiuninngaanneersunik pulaartoqarluta Appiguk ukua ukiut sinneranut ingerlasussat ingerlattussaavagut. Soorlu unnuk manna Royal Greenlandiminngaanniit pulaartoqarpugut aammalu Aalisartuninngaanniit. Ila torrak, taakkua unammisissavagut. Taakkunani ajugaasoq ingerlaqqissaaq. Ajorsartut qutsavigissavagut. Taava ajugaasussatsinni finalip tungaanut nassaarniartussaavugut uuma ukiup ingerlanerani. Imatut nalorseeriaaseqarpugut tassa uanga taallap oqaasertaanik aperisarpunga. Siulliuniuttassapput, Klinnikkut Nukannguarlu aamma ilaasinnaapput siulliuniunnermi kisianni aamma ukua nammineq peqataasut. Taava nalorsiissutiga paasissagukku ima isumaqarpoq. Erinaq qanoq ateqarnersoq imaluunniit kiap atorneraa. Taamaalilluta imaluunniit aamma piumagussi nuannaralluarussiuk appiinnarsinnaavarsi. Unnuk manna maani Sisimiuniinnerput aallarnerlugu aallartiinnassaagut. Aanalu unnuk manna apeqqut siulleq. Piareersimavisi? Toorsisimaareerpisi? Torian. Toorsisimaareerpisi? Joo. Aap. Torrak. Tassa unammineq aallartiinnaqaarput. Her. Sussa sooq silapiluttoq taama piniartarluni Royal Greenland? Sussa sooq? Silaanorlarajuk. Aap, silaanorlarajuttoq. Taallartaa pisariaqartissavisiuk? Aap. Ja. Yes, silaanorlarajuttuarpoq. Aajuku marluk. Aamma ilissi erinarsoqataarusukkussi aajuku marluk. Naa, sajunnermi. Klint Møller aamma Royal Greenland Sisimiut, takanna. Ulluarsilerlugit. Aalisartoq aallalersoq avunga. Sussa sooq silapiluttoq taama piniartarluni. Suliaq ilungersunartoq atorlugu. Suliassani suliariuarpai naak imaannarmiilluni. Taarsuup ataani ungasissumi. Taarsuup ataani ungasissumi. Avataani imarsuarmi eqiasunna sulivutit. Suliaq ilungersunartoq atorlugu. Sussa sooq silapiluttoq taama piniartarluni. Suliaq ilungersunartoq atorlugu. Suliassani suliariuarpai naak imaannarmiilluni. Taarsuup ataani ungasissumi. Taarsuup ataani avasissumi. Hej. Pointi siulleq. Royalermiunut. Miinakkut Isaajarsilu. Taava apeqqutitaa aajuna aamma siulliuniuttussaavusi tamassi. Aamma taanna pointimik ataatsimik naleqarpoq. Piareeqqavisi? Aat. Aalisartoq tusaqqaartalerparput Adam Nielsen aamma Isak Olsvig atoraat. Kisianni ukiualuit matuma siorna originalia saqqummeqqippoq Iluliarmiut saqqummersitseqatigiimmata. Nuuteeraq taanna qanoq ateqarpa? Klinikkut. Aamma nalliuttorsiortut. Ilulissarmiu. Ilulissarmiu imaattoq. Ukioq qassinngortorsiortoq aamma. Jens Triusassuakku arla. 275-inngortorsiugunartoq. Qanormaa. Ilulissat ukiut 275-iugunarpoq. Isikukkusoriuppakka Ilulissarmiut taakkuusimagunik imaluunniit. Ainarikkut atorunarpaat. Qanoq isumaqatigiinniarpisi? Qanoq akissamaarpisi? CD aqqa apeqqutigigaat. Aap, CD aqqa isikukkusoraakka. Atasimi Ilulissani isikukkoqarpoq aamma Kujataani isikukku imaattoq. Taakkuugunik kukkunngikkuma. Qanoq akissamaarpisi? Immaqa Ilulissat ukiut 275. Isumaqatippisi? Misilissuarput. Aat. Ilulissat 275. Joo. Aalajangiullugu. Yay! Eqqorpoq. Tassa Ilulissarmiut ataatsimoorlutik nuuteeraliaat Ilulissat 275-iliinerani ateqarpoq Ilagalutit. Ki. Aallartilluarpallaaqaagut, Korsiila erinarsoqqinniarta. Ja. Aajunalu nalorsiissutissara. Piareeqqavisi? Taamatulli eqqarsarujoortunga suli. Nukannguakkut. Taamatulli eqqarsarujoortunga suli tumaarpalaap tikimmanga. Unnulersumi ikani issiallunga. Una, matulaarlu. Aana taallartaa. Marluupput. Unnulersumi. Aamma marluupput. Simingani aat. Aap. Aallartinnissaasi. Unnulersumi pikani issiallunga. Qaqqami qulitsinni eqqarsalerpunga. Qanoq ilillunga oqarfigissanerlutik. Asallutik ilumut aappariumallutik. Taartuersaqqaartalermat isigisama. Ullorissat pavani uisorilasut. Takorluilersittarmanngamik soorlu isitit. Kisittumik isertulaarlutik isigisut. Qaqugumiuna asanerarniarpinga. Oqarfiginngaqaaq asassava. Asaniarpinga aatsaat nilloreeruma. Oqarfiginngaqaaq asallunga. Taamatulli eqqarsarujoorlunga suli. Tumaarpalaap tikimmanga asuli tunumut. Qiviarlunga takussaganngivillutik. Aajuna tikikkimma oqassanerlutik. Qaqugumiuna asanerarniarpinga. Oqarfiginngaqaaq asassara. Asaniarpinga aatsaat nilloreeruma. Oqarfiginngaqaaq asallunga. Oqarfiginngaqaaq asallunga. Aalisartut taamaalillutik pointinnapput. Una asukiunngilaq tarraassapput aamma pointimik ataatsimik tulilaarneqarneq. Yes, originalia asukikkut atugarivaat. Yes. Aajuna apeqqutissara. Aamma siulliuniuttussaavusi, aammalu pointimik ataatsimik. Piareerlutit. Naleqarpoq. Asasamut marloriarluni saqqummiernikuuvoq. Kikkulli atugaraat? Nukannguaq. Tarrat. Tarrat. Aalajangiullugu. Marloriarsimappata tarraassaaq aappaa asukikkut. Sorleq, asukikkut imaluunniit tarrakkut? Qanormaa apeqqut? Asasamut marloriarluni saqqummernikuuvoq, kikkulli atugaraat? Asukikkullu tarrallu. Taakku arlaatigussavara. Atugaraat tassa CD-nngorluni tarrat saqqummersinnikuuaat. Nukannguaq qanoq? Kisianni. Eqqarsarpit? Kisianni asukikkut originaliupput. 70-ikkunni immaqa taanna tusartalerparput. Aqqaluisimaqataavit? Qanoq, akivisi? Kassettimi immiunnikuuppasinngunarpaa aamma taanna. Aap, taanna tassa siulliit asukikkut. Aalajangiullugu. Ja. Aap. Aqqaluisimaqataavit? Simaqataavit? Allanngorsinnaanngilaq ilaa, aat. Aap. Akissut asukikkut. Eqqorpoq asukikkut. Oo. Yes. Ajorat. Royalermiut aalisartullu 2-2. Yes. Taava tamanna allanngortinniarsarissavarput massakkut. Ajorpiaq. Aajuna nalorsiissutissaq. Erinarsorneqartussaq aamma. Seqinerlu nuivoq ullorlu qaammalerluni. Qungujullutit isernerit neriuummik tunisinerit ilumoortoq paasigakku. Royal Greenlandermiut. Atugaat. Naneruakkut atugaat. Seqinerlu nuivoq ullorlu qaammalerluni. Qungujullutit isernerit neriuummik tunisinerit ilumoortoq. Qungujullutit isernerit. Yes, tassa Naneruakkunni oqarpusi. Taava taallaatinguagut pilissukua aajuku marluk. Naa. Aana. Sallusarnak. Aajuku aamma erinarsoqataarusukkussi. Ai, ai, aamma salluseqqip. Asit anorersuaq ullorlu tarrajuulluni. Taavali iserputit seqinerlu nuivoq ullorlu qaammalerluni. Qungujullutit isernerit neriuummik tunisinerit ilumoortoq paasigakku asaavagit. Eqilarlagit kissat malugalugu tarniga pissatseqqiuk. Kinnanillata qanoq kunilarlugu aasillu singularluni. Sequmeqqasoq inuunera sussuseeruttorlu tarniga tunigakku pilluammi asaavagit. Ja, ja. 3 point. Kiisingiseraluarpaa. Suu, ila ukorsia skålikkut, ila. Skål. Erinarpaa atornermut nerilaartarluta. Kasuutseqillu. Royalermiut pointinnaqqipput. 3-2. Kisianni massakkut allanngorsinnaavoq aamma. Aamma siulliuniuteqqittussaavusi. Aajuna apeqqutitaa. Ulrik Augustussen taalliortuulluni erinniortuuvoq uani atukkatsinni. Ukioq suna Ulrik inunngorpa? Ippassaanikkut ippassaani 60-iliivoq. 60-imi taava. 60. Aalajangiullugu. Aap. Suu. Ilumoortumik. Aamma eqqorpoq. Yes. Ulrik Augustussen 1960-imi inunngorpoq. Ingerlaqqinnginnitsinni massakkut ataatsimoorluta erinarsoqatigiittussanngorpugut. Unalu aallartinnginnitsinni isumaqatigiinnikuuvugut, aamma Aqqalu guitarissisoq, atussavarpullu qanga inoqarluarmat. Piareeriarutta. Aamma ilissi isiginnaartut erinarsoqataarusukkussi. Taseraliup qilaarsua tammiseriassavarput. Aajuna ilisaritilaassavarput. Aamma. Appigummi nutsugiartoq siullerpaaq. Clint Møller. Ataatilaarniarsiuk. Hej. Ja. Inoqarluarmat qannguit. Nutsiuppoq qassarissuminipi. Ernivoq usuup nulia angutivaraqqami. Inerlugu suliarisami. Qapaleraraat puigoreerlutik. Kalilluni tigittaleruni. Asuligooq nalugaat qanoq inuuneqassasoq. Atorfeqarumaarneralussumi. Illoraarsoorannguaralu. Upapiaraqatinnguaralu. Arsamik unammilerpugut tuaviorlusi isiginnaariarniartigu. Aqqalu aarsartarami. Aarsartarami. Pingasunik aarsartarami. Unammineq, unammineq, unamminerinnaq. Suliariniaramiuk. Unammineq, unammineq, unamminerinnaq. Suliariniaramiuk. Yay! Yes, ataatsimut erinarsoqatigereerpugut qanga inoqarluarmat. Massakkut pointit imaapput, Royal Greenlandermiut sisamaaqqapput, aalisartut marloraaqqasut. Aamma taanna unnuup ingerlanerani allanngorsinnaavoq. Atagu allanngortinniarsarissavarput, siuarsinnaapput, imaluunniit aamma ukua siuarsinnaapput. Piareersimavisi, aajuna apeqqut. Qasseriassagatta naku. Apeqqutissara. Isertugaataasoq asanninnerup illuatungaa. Clintikkut. Isertugaataasimasoq asanninnerup. Inuk. Isertugaataasimasoq asanninnerup illuatungaa. Aajuku marluk. Taartorsuaq. Oqaluttuannguaq. Api. Aallaqataaninngaanniit. Oqaluttuannguaq una tusartitassara ilumoorpoq. Uannut. Tugaataasimasoq asanninnerup illuatungaa. Taartorsuaq. Tortagassaarullunga kilitserlugu perlugu. Ei. Tortagassaarullunga kilitserlugu perlugu. Ei. Aniguma qimallunga nilliagaluarumaluunniit naamivit puigorsinnaanatik. Seqineq inngianaq, kiassuaq ipianngunaq, sunaaffali aasarit. Tortagassaarullunga kiliitsletserlugu peerlugu. Tortagassaarullunga kiliitsletserlugu peerlugu. Taarnersuaq nigori uteqqinnallu. Qaamanersuaq nuini tarreqqinnak. Tortagassaarullunga kiliitsletserlugu peerlugu. Tortagassaarullunga kiliitsletserlugu peerlugu. Aamma Royalermiut. Yes. Aqaguagut. Yes. Taava massakkut apeqqutitaa pointit takoqqaalaarlugit en, to, tre, fire, fem, en, to, yes, fem, to. Aana apeqqutitaa. Nuuteeraq aanngalerneq ukioq suna saqqummerpa? Tassunga qaninnerpaaq eqquissaaq, tamassi akiumaarparsi. Siullermik aalisartut, inukkut nuuteeraliaat aanngalerneq ukioq suna saqqummerpa? 1900. 1800. 16-imi. Tassa una siulleqaat. Erinarsorneqartoq una. Siulliup ila oqaluttuannguaq. Saqqummersaa inup. Aatsaaqqinnaa atugarput tassani ilaavoq nuuteeqqami. Siullermiippoq. Siulliua saqqummertaani. Ikiorsinnaanngilassi tassuuna. Ila. Taattanimiua. Kisianni maani Taseralimmi teknikeriuvoq nipilersoqatigiinneq inukkunnut aamma peqataanikoq. Imaattumik. Aap. Nukannguaq. Ilaavit. Aa. Nukannguaq. Aa. Eqqarsarnitsinni aku aalajangereernikut. Aalajangereernikut. Ata ilissi siullernagu. Uu, siulliuinnarsinnaanngilaq. Ajunngilaq, aana imaattulerpugut. Kisianni nalunngereerpasikkamiuk. Tunniutereerparsi. 15, 16 taakku arlaat toqqagassaarpasippugut. 15, 16. Qanga maannaguna Alt Elite saqqummerpa? Ukioq tallimaassaaq, tallimat sivisooq. Ila, ha? 16, 17. Ma 16-imi. 16. 16 misilinniartigu ila. Ila. Qaninnerulaartillugu. Aalajangiullugu. 16 misilipparput, aalajangiukkunarparput. Aat. Okay. Royalermiut. Uu, 15. 15. 2015. 15. Aalajangiullugu. Yes. Aap. 2015. Yes. Yes. Ila. Ila. Pinnerulaartarat ullumikkut sukkanerulaarami. Yes. Aana nanorsiissutissamik tullia. Naa. Suli angummassinnaavusi aalisartut sukataarnerulaarunik. Takuuk. Aat. 6-2. So. Aajuna nanorsiissutissara. Ikinngutit sulisartunaa, ikinngutit aalisartunaa, Nukannguakkut. Ikinngutit sulisartunaa, ikinngutit aalisartunaa. Aqqalu toorsipallakkami. Juaaka Lyberth. Juaaka Lyberth. Ilumoorputit. Aajuna. Naniat. Erinarsoqataarusukkussi aamma, Pingasuugunarpoq tunniussakka aana. Aamma aana taas. Inuiaat aliusuugut. Sapinngitsorsuuvugut. Sunnitsigut, tatitsigut. Makeqqissinnaarsuulluta. Ikkusugut ikiuutta. Tanuarsimaarata. Ikinngutit piniartuna. Pingaarnerusi allani. Ilissimi takkugassi. Siulitta nakussuta. Suleqatalluarisi. Makeqqissinnaaqqullutalu. Ikinngutit sulisartuna. Ikinngutit aalisartuna. Nunarput qaffassarlugu. Suleqatalluarisi. Sulineq tassagami. Pisuussutitta annersaat. Atorluarlugu pisaa. Makeqqissinnaaqqullutalu. Hej. Tamaanga naaginnarpaat. Suu. Suu. Ja. Takinermik. Nuann' taama. Tre. Seks. Taava aamma aana suli pointimik ataatsimik nalilik siulliuniuteqqissinnaavusi. Aanalu apeqqutissartaa. Juaaka sumi inunngorpa? Aalisartukkut. Ilaquttat Uummannarmiuupput. Tamakkua. Narsami. Qeqertarsuatsiaani. Uummannami. Imaluunniit nunaqarfigisaarlaani Uummannami. Makkua qatanngutat Uummannarmiuupput. Kisianni tassami inunngorfia. Naamik, nunaqarfigisaarlaani. Uummannaq. Pingasaani, Uummannap pingasaani arlaanni, naamik. Juaaka sumi inunngorpit? Uanga allamik eqqugaassaranngilanga Uummannaq makkua. Ja, uanga aamma. Yes. Uummannaq. Uummannaq. Uummannaq aliangusiinnarparput. Aliangullu. Aamma eqqorparsi. Wow. Ja. Qanilliallak 4-6. Ikinngutit sulisartuna, ikinngutit aalisartuna. Atagu sulerineri paasinialaartigit ilaa. Aalisartuuvusi, ilisaritippasipparput aallaqqaammulli. Siullermik, Steffi, illit qanoq aalisartuuvit imaluunniit piniartuuvit? Tassa aalisartuuvunga piniartuullungalu annerusumik aalisartuuvunga umiatsiaarannguannik namminersortuaqqatut ingerlavunga. Tassa qassusersorneq, ningittakkersorneq, punkaarnersorneq tamakkua ingerlattarpagut aalisarnermi. Taava piniarnermi tuttunniarneq, aavarneq, puisinniarneq, pinialunneq, ukiukkut umimmanniarneq, Kangerlussuarmi taakkua annerusumik ingerlattarpagut qialugarniarnerillu tamakku. Affanniarnerit tassa tamaasa taakkua sapinngisamik ingerlanniartarpagut. Sila ukiut naleqqutaralugu piniagassat malinniarusoortarpagut. Aqqalu illimmi? Qanoq aalisartuuvit? Uanga assagiarsunniummi inuttaavunga. Massakkut. Aap. Assagiarsunniarpugut. Tassa angallateeqqami imaluunniit qanoq? Angallat. Angallat, ja. Aalisariuk. Aalisariummi. Yes, assagiarsunniartuullutit. Joo. Yes. Taava ukua Royal Greenlandermiut paasinialaassavagut. Miina, illit sulerisuuit? Sisimiut Royal Greenlandiani laboratoriami atorfeqarpunga. Laboratoriami atorfeqarputit. Ja. Tassa laboratoria suua? Pitsaassusilerinermi misissuisarpugut takanani raajat assagiarsuit aalisakkallu. Pitsaassusersiortarpagut. Raajat assagiarsuit aalisakkallu. Aalisakkallu. Taava imaappoq Stiffip pisai imaluunniit qanormaa nalilersortarpatit? Nalilersortarpagut, Aqqalullu. Aqqalullu aamma pisai, ja. Aap. Isaajarsi illit? Tassa uatta laboratoriaavunga fabrikkimi qanittumi, qanittukkut sulilerpunga. Taava assagiarsunniinneruvunga, assagiarsuit misissornerusarpakka. Pitsaassusai qanoq mamaqarnersut tikkilu misissortarpagut, oqimaassusaalu tunisassiat ingerlaqqittussat. Taamaappat Aqqaluup pisartagai pitsassuupput. Tassa pitsassuupput. Pitsassuupput vantit. Nukannguaq, illimmi arlaatigut aalisarnermut piniarnermut qanoq attuumassuteqartigisarpit? Uanga tassa ukiumut aat piniarnermut aalisarnermullu allagartaqarpunga tamakkiisumik. Itikkakuuvunga kisianni umiatsiaqarallaratta aalisariarnerit imaat nuannaariitigiinnarlugu. Taava ukiukkut aavariarnerit aamma aliikkutarisar. Illimmi Klinni arlaatigut aalisarnermut piniarnermullu sunngiffinni qanoq suliaqartartigivit? Taamaappasippunga. Asukimma mikillunga makku tredje klassiuallaarama aanakkut aalisariaqatigisarnikuugaluarpakka. Tassa. Pisisartuuvutit. Suu. Suu. Greenpeace-iutit ilaa. Taava massakkut pointit qivialaassavagut, 2, 4, 6, Royal Greenlandermiut arfinileraqqapput, aalisartut sisamaraqqasut. Ilanngartullattaagitit ukua. Apeqqutit marluk. Nå. Taava tassa merinarsugassat marluk apeqqutit katillugit sisamat. Fire point suli. Aamma ukua suli nikissinnaapput. Piareersimavisi? Haa. Aarit. Suu. Aajunalu apeqqutissama arfinilissaat erinarsugassani unnuk manna. Ikinngutimmi ilumoortut inuunermi naapitakka puiussanngilassi. Ikinngutimmi ilumoortut inuunermi naapitakka puigussanngilatit qutsavigaatsi. Nå, qataannermi. Aa. Taanarsoqataarujussuarmaana. Ikinngutit nuannersut atorfissaqartuaannartut eqqanniittarmata ajorinngivippakka peqatinngitsiartusi maqaasilersarassimi takunngitsuinnarsinnanngilassi. Ikinngutit nuannersut qiimmassaataasarpusi nakkaqqaleraangama saaffiginnartakkakka maqaasisaqassimi takunngileraangassi takunngitsuinnarsinnanngilassi. Ikinngutimmi ilumoortut inuunermi naapitakka puigussanngilassi qutsavigassilu. Ilissaqanngippammi ullumikkut taamatut ilissinnut qujariarunnanngikkaluarama. Ikinngutit nuannersut kissalaarfigisarpassi nuannersunik kiisalu qiimanarsinnaasunik oqaloqatigiilluta. Ingerlaqatigiilluta takunngitsuinnarsinnanngilassi. Ikinngutimmi ilumoortut inuunermi napitakka. Puigussanngilassi qutsavigassilu. Ilisseqanngippammi ullumikkut taamatut ilissinnut qujaniarunnanngikkaluarama. Ikinngutit nuannersut kissalaarfigisarpassi nuannersumik kiisalu. Qiimanarsinnaasunik oqaloqatigiilluta. Ingerlaqatigiilluta takunngitsuinnarsinnanngilassi. Takunngitsuinnarsinnanngilassi. Yes, yes. Royal Greenlandermiut aamma taamaalillutik pointinnaqqipput. Aajuna aamma tamanut apeqqut siulliuniuttussanngorpullu. Piareersimariaruk. Siulliuniulluta. Imaluunniit qaninnerup. Siulliuniullusi. Suu. Ina Langep erinarsortuuvoq. Kialli taalliaraa? Salloqittaavunga. Royalikkut. Suulu. Ina Langep erinarsortuuvoq. Ila. Søren Lange immaqa. Kia taalliaraa? Søren Lange. Ja. Ajunngilaq. Søren Lange. Ja. Apereerput. Suu. Aalajangiullugu? Yes. Aap. Yes, all right. Aamma eqqorpoq. Yay! Søren Lange asukikkunni. Unaana. Ilisarisimalluarparput. Aajuna unnuk manna apeqqut kingullerpaaq erinarsugassaq. Kisianni aamma taanna apeqqutitaqarpoq. Piareersimariarussi siulliuniunnissamut aajunalu nanorsiissutissara. Suut tamarmik sinilersimammata. Atuaqqilaanngualaaruk suut. Suut tamarmik sinilersimammata. Mammata. Isumaagalu. Ullornaavoq. Ullornaavoq. Aalajangiullugu. Aajuna. Yes. Kitaaqariip. Marluk. Aamma uku tunniutilaariarlugu guitari, aajuna. Ullornaavoq. Tassa unnuk manna aamma aallakaatitsilerpoq. Aap, alisakka akitsunnngitsuulerpoq. Ullornaavoq tarrereerpoq seqineq. Avanilu ulloriaqqaamavoq. Atsungaarnerullu tutsarissivaa. Avataata ittulaarpalunnera. Suut tamarmik sinilersimammata. Isumaga suli sinilinngilaq. Aammami ilinnut taanna tunngavoq. Tamavimmami ilinnik ikkama. Uanga illillu suut tamarmik sinilersimammata. Arsuut imminnut tutsilerpagut. Naggataasumik oqarluta una. Hej. Pointinnapput taamaalillutik Royal Greenlandikkut aamma takusinnaavarput kikkut ajugaanersut. Kisianni apeqqut naggataaq. Aajuna. Ajugaariarpunga. Kia taalliaraa? Una imaattorpoq. Ajugaariarpoq. Tassa qangali. Una, Maanga, aap, massuma tungaanut, yes. Qatineruvoq, ja. Ajunngilaq. Unalu. Siulliutit. Qanormaa una apeqqut. Kia taalliaraa? Kia taalliaraa? Toorniutigiinnarlugu toortoorakku ima. Naa, kiaguma. Imaattoq. Ullornaavoq tarreerpoq seqineq. Ullornaavoq tarreerpoq seqineq. Pavanilu ulloriaq qaamavoq. Taalliortua sumiua? Oqarsinnaanngilagut sumiua. Malinnaavik kumukuliaq. Ullornaavoq tarreerpoq. Tamakkuninnga ileqqorsuutikujussuarnerma. Tarreerpoq seqineq. Kikkummaa sanasuuppat tamakku. Uanalu ulluna. Imaattoq. Taasigitsi? Johannes Berthelsen saqqummersinnikuuaa kiamma taalliarisimassavaa. Ileqqorsuutini. Aamma aajuna Aqqalu eqqarsartorujorujussuuvoq. Qaasinnaanngilaq. Taasigitsi? 10, 9, Vilars Villadsen. Vilars Villadsen. Vilars Villadsen. Ja, ja. Aligullu. Suu. Eqqunngilaq. Nå, der. Kia taalliaraa? Efraim Hansen. Efraim Hansen. Aamma. Hey. Oj. Taamaalilluta unnuk manna Royal Greenlandimiut aammalu aalisartut unammineranni. Aalisartut pointerpaaloqarput. En, to, tre, fire, fem, Aalisartut. Aalisartut, ja. Aalisakkerisut. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10 point. 10-4. Taava iluminni aalajangernikuupput ajugaagunik erinamik atuissallutik. Ukua kaasarfissorput massakkut ajugaasut. Suna atulerpisiuk? Naasunnguaq Arne Aamma Dahlin Heilmannikkut atugaat. Takanna. Royal Greenlandimiut. Kia piareersartilaarsinnarlugu. Aana, aap, suu. Royal Greenland. Royal Greenland. Sajunnersuaraakkilerpugut ila. Pissangapiloornermi. Arnikkut Mattalillu eqqaallugit takanna. Suminngaanniit. Suminngaanniinngooq. Patsiffia. Aa, misilaassavarput. Naasunnguaq kusanartoq. Tunniussat erligivara. Sikkernera pinningartoq. Sikkernerissaaqisoq. Naasoq ilinnit pisaraara. Pinningaarmat erligivara. Sikkernerami tamakkusanaaqisoq. Paarilluarusunnaqaaq. Naasormi taanna pinnaraara. Asaanninnerummi naasoraa. Qaqugumullu paarisassaraara. Imertertuaartillugu. Naasormi taanna pinnaraara. Asaanninnerummi naasoraa. Qaqugumullu paarisassaraara. Imertertuaartillugu. Aluukkut aatsaaginnaq aallakaatitami maani peqataasugut aalisartut tuninikuunnginnatsigit tassa ukua kingusinaarlutik maanga tikimmata maanna qamunga pajussavagut. Atagu tamaviuttussaaneq pajulaarallartigit. Matumut kasuttulaassaanga. Aluu, Stiffikkut Aqqalulu. Maanngaameriarlusi. Aajukua tassa tamaviuttussasi peqataasimanissannut. Kusaanttariit. Qujanarlu peqataagassi. Ajunnginniarisi. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.